number 3, Ojasoo, Raudsepp, Koppel, Saare, palun väljakule. Karkuša, Kmelnjuk on kohtunikud. Palun mängu alustada esimesel võimalusel. Yeah.
organisatoorne pool läheks ladusalt, kiiresti ja mugavalt, siis ütlen juba ette, et väljak number 2, Paratsvili Naudi, mängivad Veski rahuajaga pärast seda mängu, mis praegu seal just hakkas. Ehk siis mida rohkem aegsesti teete sooja ja kohe lähete väljakule pärast mängu lõppu, seda kiiremini meie turniir ka täna jõuab õhtus, sest mänge on väga palju pidada.